E te iwi, kua tae ki te wā e rongo kōrero ai tātou i te māngai tōrangapū mō te Tai Tonga i a Tākuta Ferris. Nō reira, kei te tuakana e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. E, kia ora Scotty, ngā mihi nui e te parata, otirā ki tō tāua iwi e mātakitaki mai nā. Kia ora e hoa, e mihi nui atu ana ki a koe, koutou ko tō whānau. E hoa, whānānā e Wheso Collins, ka aroha kē hoki te matenga ohorere ōna inanahi. Āe rānei i tūtaki koe ki a ia, i mahi tahi rānei koe ki a ia i roto i te whare pāremata, i waho rānei i te whare pāremata? Āe, āe, hoa, i whakawhanaunga atu i roto i te whare paremata. He aitua, he parekura nui mō tōna whānau, ōna hapori, te hunga tautoko i a ia, nō reira tika ana kia mihia tōna kaponga ohorere nei, me te whakaaro nui ki tōna whānau, ērā tūāhuatanga katoa. Nō reira e whesohoe atu rā tō waka, whāia i ngā rawae o mātua tīpuna, hei te otinga o te tangata i Hawaiki nui rā anō koe okioki ai. Nō reira, tēnā, tēnā anō hoki tāua e te, te hunga ora e Scotty. Mm. Engari tangata māia i roto i te whare, he tangata māia, he, he ū ki ōna kaupapa, he tautoko i te Māori me te Tiriti o Waitangi ērā tūāhuatanga, toko i ngā nawe o te hunga rawa kore me ngā whiunga kino o tēnei kāwanatanga i roto i te wā iti nei. Nō reira, he, he āputa nui kua hua mai i roto i te paremata i tōna wehenga. Mm. I mohi ana au he, he tangata whai tikanga koe e hoa, i pēhea o whakaaro ki ngā tikanga i whāia i roto i te whare pāremata i te, i te matenga o Efeso? I, i, i whakaae tō ngākau ki ngā tikanga i whakahaerehia, āe rānei he tikanga i mahue i roto i ngā whakahaere i te whare pāremata inanahi i roto i te roanga o te rā i te, i te hurumututanga o te tangata nei? Āe, āe, taku rongo i pai, pai e Scotty. Um, you know, te whakaaro kia hikina te paremata, kia whakawāteahia te huarahi e tika ai tana kawe, uh, te poroporoaki, te tangi, uh, te aha rānei mōna, uh, me te mōhio i kawehia e, e te whare anō tōna whakahaere he, he whakanui, uh, he poroporoaki i a ia. Nō reira, e pai tērā. Me te mea kua, kua hīkina te whare, kāre nō kia āta whakatau he āhea hoki atu ai ā tērā wiki, engari kia ea tika te wahanga ki a ia me tōna whānau, wera te mea nui. Mm. Tēnā koe, tēnā koe i ēnā kōrero mō te, mō te rangatira nei, a Wheso Collins tēnei ka huri kāweka atu nei ki ōna mātua tūpuna. Hoki rawa mai ki a tāua e hoa me ngā kaupapa o te ao tiku, o te ao kikokiko nei. Nō tērā wiki ka puta i a koe he taukī Ki te whakakorengia ngā wai e toru, ka memeha haere te mana me ngā tika o te iwi Māori ki te wai Māori. I kōrero mātou o Te Karere ki a Tama Pōtaka, hei tāna, kāo, ka tino tauawhi rātou i te Māori ki te pūnaha whakahaere wai hou ka whakatūria e rātou. Pēhea anō ō whakaaro ki tāna kōrero, ki te ahunga rānei o tēnei kaupapa mō ngā wai e toru, ngā wai rānei o tēnei whenua? Āe, āe, tika ana. Kei, kei te mārama au ki tā, ki tā Tama e mea nei. Engari kia kite rā anō ahau i te mangu o te taipō e kōrerotia nei e Tama, ā, me pēhea te iwi e whakapono ki ērā o ngā kōrero. Kei hua ai te kupu hohonu kakī pāpaku uaua. Ko ngā mahi a te ringaringa o tana kāwana, he pēhi, he tāmi i a tāua, he turaki i ō tāua ā, mōtika i roto o Aotearoa, he turaki i ō tāua mana i roto i te Tiriti o Waitangi i roto i ngā wiki tata kua taha ake nei. Nō reira, kāre au tino whakapae ka tahuri mai te kāwana nei me te hāpai i a tātou i roto i tēnei āhuatanga. Ka mutu, ā, pēnei tonu te, you know, te mate a ngā kāwana, kāwana atu, kāwana mai. You know, ka panonihia te kāwana, ka huri mai rātou me te kī ki a tāua, oh, taihoa, ka hoki anō tātou ki te tīmatanga o tēnei take, engari ka whai wāhi koe i roto i ngā whiriwhiringa. Ā, me tāku ki a tātou ki te motu, me mutu tērā āhuatanga. E kua, e kua, nawhe, kua nawhe o tērā mahi. Me, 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 me noho tahi ki te kōrero ki ngā iwi, ki ngā marae, ki ngā mana o te iwi Māori me te whakatau he aha te aha, ā, ngā mōtika o te Māori i roto o Aotearoa me tō tātou mana i roto i te Tiriti o Waitangi ngātahi nei me te kāwanatanga. Hei aha te, hei aha ngā, ngā, hei aha ngā oati, ngā ōhākī a ngā kāwanatanga e hoa, e Scotty? E hoa, kei te wāhi kotahi o tāua whakaaro engari, mai rānō, mai rānō e pērā ana ō tāua whakaaro e hoa. Hei āpōpō ka tīmata ngā whakataetae kapa haka ā-rohe ki roto o Mātaatua, i ai hoki ki ngā kōrero. Kei roto koe i tētahi kapa ka tū ki te whakataetae ā-rohe o Ngāti Kahungunu. Tēnā, ko wai te ingoa o tō kapa? Ko wai ngā kapa o tō rohe hei āta mātakitaki mā mātou? Ko wai ngā kapa ka eke panuku, ka eke tangaro, ēnā momo kōrero katoa e hoa, homai, homai. E, ā, tika e hoa, anei tō mātou rōpū, Tama Te Arikinui. Tama Te Arikinui. 48 tau e haere ana i roto o Ngāti Kahungunu e hoa, nō reira ko mātou ēnei ngā mokopuna o te hunga nā rātou i, i whakarewa i a Tama Te Arikinui, ā, me tōna, tōna manako nui ā, kia heke mai ngā tikanga o Tākitimu waka ki ngā uri whakaheke. Ā, nō reira, koinā tō mātou, you know, koinā te tino whāinga o mātou, ahakoa ka tae ki ngā whakataetae, ka eke ki te Matatini aha rānei, ā, nō reira āe, hei te Rā Tapu, ā, rewa ake ai ngā whakataetae o Ngāti Kahungunu, ā, mātou, ā, well, tērā ētahi rōpū e hoa mai te Wairoa, ā, mai te Heretaunga tae atu ki te Wairarapa, ā, ka, ka hui atu ki runga o Tāmaki nui-ā-Rua me te kawe mai i ngā kaupapa katoa o te, o te, o te iwi whānui. Nō reira, hei, ma, wai ngā hua, wai ngā tohu, ko te hunga ka waimarie, well, hara pea i te waimarie, engari ka riro ki ngā ringaringa o Te Matatini, ā, ka kawea me te, te whakakano i te ihi, te tapu o Tākitimu waka, ā, o Ngāti Kahungunu, Ā, rā ko mātou ēnei, e kawe tonu nei, whai haere tonu nei i ngā tauira i whakarerea mai e ō mātou mātua tīpuna. He oranga mō ngā uri whakaheke koinā te whai, nō reira, oh, tāria te wā, e Scotty, tāria te wā. Kia kaha koe oha, kia kaha koe ki te kawe ake i te mana o tō rōpū i roto i ngā, ngā whakapātaritari nui o te whakataetae ka tū ki roto o Kahungunu e hoa. Mihi ana ki a koe, Tākuta. Ā, e rawe, he rawe ngā kōrero katoa i puta i a koe i tēnei rā hei, hei kai mā te hinengaro, nō reira anei te mihi ki a koe. Tēnā koe e hoa! E, tēnā koe, tēnā koe bro, ngā mihi nui. Ka Ā te kite, wā. ka kite, hei wā, he wā anō.